Nyob zoo nej sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia nej sawv daws ua ib tshooj YouTube nrhiav nyiaj yom. Ces los peb mus pib tau yom. No ces nej mus hauv YouTube yom. Nej mus hauv YouTube ces nej mus tso qhov niag ntawm no na, ces nej mus Nej mus nias tus zov koom ntawm no yom. Ces nej mus tawm ib tus Gmail nyob rau hauv na. Ok, ces nej nias tawm tais khuam ntawm no. Qhov no ces nej nias qhov hom no na, nej nias nej lub npe rau na. Piv txwv tias Hmoob Muas, kuv yog Hmoob Muas yom. Ces nej nias tau no ces nej nias qhov tiếp tục hauv no, yog mus tshwm zoo li no. Tshwm li no ces nej nias nej qhov ngày no ces nej nias nej qhov ngày sinh rau na. Piv txwv tias nej sinh ngày 18 đi, tháng 2 los sis tháng pes tsawg nej nyob ntawm nej yom. Nej sinh tháng pes tsawg nej sau rau yom. Năm ces nej yuav tsum tso kom tau 18 xyoo rau saud yom. Ok. Qhov giới tính no ces nej yog nyuam tub ces nej tso nam, nej yog nyuam ntxhais ces nej tso nữ yom. Ces nej nias tiếp tục hauv no na, ces yuav los mus tshwm zoo li no. Qhov no ces yog tias nej tsis nyiam ob tug Gmail los muab tso piv txwv saum no no ces nej nias qhov tạo địa chỉ Gmail riêng của bạn no. Ces nej nyiam tạo li cas nej tạo nej no yom. Ok, ib ntsis no tau ces yuav mus tshwm li no, ces nej nias nej tus mật khẩu rau yom. Ces nej nyiam tso nej tus mật khẩu li cas ces nej nias rau hauv no na. No ces nej nias lưu yom. Ces nej tsis nco qab nej tus mật khẩu li ces nej nias lưu na. Ces nej nias lưu tas lawm no ces nej nias tiếp tục hauv no. Ces nej swb mus hauv qab no thiab, nej nias đồng ý ntawm no na. Ces qhov no ces nej tạo tau tài khoản lawm. Qhov no ces nej mus nrhiav, ib ntsis no tau lawm ces nej tạo tau tài khoản lawm ces qhov no ces yuav ua nej ib tshooj YouTube lawm. Qhov no ces nej nias mus tom qhov bạn lawm no yom. Hauv qab kawg nkaus pom tus kawg nyob hauv qab me me no na. Ces nej nias hauv tus bạn no ces yuav mus tshwm li no. Ces nej nias ntawm qhov tạo kênh ntawm no yom. Ntawm qhov tạo kênh ntawm no no ces nej nias lub máy ảnh ntawm no na. Nej nias mus hauv no na. Ok, ces yuav mus tshwm cov duab hauv no, nej nyiam tso qhov twg los nej tso yom. Kuv ces lam tso daim no seb ua piv txwv rau nej sawv daws xwb yom. Ces nej nias ảnh kênh ces tso tau lawm no ces nej tso ntawm qhov tên na. Nej nias ntawm qhov tên ces nej xav kom nej lub tshooj YouTube lub npe li cas no ces nej sau rau ntawm no na. Kuv ces lam tso no yom. Lam tso no xwb. Ces nej sau tau no ces nej tso lưu na yom. Nej tso lưu saum no na. Ces nej ua tau qhov no no ces nej saib yog tias qhov twg tsis hais tau haum nej siab no ces nej kho dua, yog tias haum nej siab tas lawm no ces nej nias tạo kênh qhov no na. Ok, lawv twb sau kiag meej meej no tias tạo kênh no lawm yom. Ces qhov no ces nej tau tau kênh YouTube lawm os. Ces qhov no nej yuav pib los mus thaij video thiab thaij ua video, nej yuav tso mus rau YouTube os. Ces qhov thaij video ces nej yuav thaij cas nej thaij nej yom. Tau tshooj YouTube ces los mus yooj yooj yim no xwb yom. Ces yog tias nej nyiam, nej xav kom đăng video no ces nej nias tus dấu cộng no na, ces nws yuav mus tso nej cov video hauv ko ces yuav tau na. Ces nej mus nias cov video ces nej nyiam đăng ces nej nyiam đăng tau lawm yom. Yog tias cia kuv mam li ua ib qho video tom qab no yom. Ces ua ntej no kuv yuav qhia rau nej mus tso ib co qhov phần mô tả ntawm nej lub tshooj YouTube na. Ces piv txwv tias tso ntawm qhov sinh thái no ces yuav pom ib co ntaub ntawv ntawm no yom. Piv txwv tias nrhiav kuv tshooj no na. Piv txwv tias kuv tshooj no no ces yuav tshwm tso ntawm qhov sinh thái no no ces yuav pom ib co ntaub ntawv ntawm no na yom. Ces yuav ua li cas thiaj sau qhov tau ntawd no ces nej tawm rov qab los, ces nej tso sinh thái ntawm no yom. Ces hauv qab no muaj ib tus npub na, nej tso ntawm tus npub no ces nej swb mus hauv no, ces pom qhov phần mô tả no ces nej nias qhov phần mô tả no xwb yom. Nej nias qhov phần mô tả no tas ces nej nyiam sau li cas nyob ntawm nej yom. Piv txwv tias nej tshooj YouTube nej ua tso dab tsi ces nej sau rau hauv no yom. Piv txwv tias kuv sau li no xwb yom. Ces nej sau tau no ces nej nias lưu saum no. Ok, thaum nej nias lưu tag lub no ces nej tawm rov qab los yom. Ok, yuav tshwm plaws ntawm no lawm yom. Ces nej nias xem thêm ces yeej pom tias nyob zoo rau nej sawv daws ntawm no yom. Ok, ua ib tshooj YouTube nrhiav nyiaj ces yooj yooj yim li no xwb yom. Tseem ceeb ces yog qhov nej cov video nej thaij ntawd seb puas zoo xwb yom. Yog tias nej tus tsis tau paub thaij no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia ib co video, thaij video rau nej sawv daws tau kawm thiab tau ua video tom ntej no mus yom. Ces qhov yuav đăng video li cas li cas ces yog tias nej tsis nkag siab ces nej sau ntawv hauv qab no kuv mam li teb rau nej thiab kuv mam li ua ib qho video teb rau nej, qhia meej meej rau nej tso qhov đăng video li cas rau nej yom. Ces nyob zoo rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua na.